Nan, drum ko nan ma? Woi! Kebakaran di SD Sorong Koto Tabang. Ih, gadang. Oi, non, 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 drum ko nan ma? Woi! Oh, itu tabaka ciek ah. Apo tabaka lai? Tabaka ciek ah. Simbung ko jayie ni, sama. Oh! Aia, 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 aia. Ambiak aia, ambiak aia. Ambiak aia, ambiak. Aia, ambiak aia. Drum, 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 drum. Oh, oh, tuah, tuah, tuah. Alah, tuah, tuah. Tabuik mantak. Ya, ya, ya. Kareh. Kareh sudah. Kareh. Kalau ndak kan betul yang. Ko drum ko apo tu, ko? Deh, deh. Deh. Ai, ko. Mantak ko ambiak aia. Banyak mantak ni kareh sangaik. Tolong tapek, tolong tapek. Ya, ya. Masih kelihatan asapnya. Dak, dokumen Bu yang lain dakek mari, Bu. Abih komputer, komputer, komputer. Ih, tolongan. Weh, komputer di kamar celai tu, ah. Anu, nama ruang komputer tu, awak tahu tampak. Ayo, tu ruang masuk, ruang apa, si Rahman kan buka tu. Man, man, masih Rahman tadi. Suai lain, Bu. Dalam ko, Ceh. Komputer kalua. Ma komputer ko? Yo, yo, cabuik, cabuik, cabuik. Di ma? Listrik lah mati ko? Listrik lah mati. Woi, drum band baru-baru, ah. Ado banyak lah, drum band tu, lah. Drum band, drum band. Lai iduik api tadi mah. Oh, inventaris-inventaris sekolah lah kami selamatkan. Ado Pak Wali Nagari bagai tu. Mau kalua sudah itu mah, Bu? Iyo, ado drum band, organ, eh. Keyboard, keyboard, eh. Alai-alai ibu tadi kalau kalua lo kan? Keyboard tingga, keyboard lah tibo Pak Une tu, keyboard. Yo. Oh, alah kesenian nan lain lalu lai. Drum lah tibo sinan. Talempong, talempong banyak. Talempong dakek mata, eh? Itu dia dah, itu adonyo. Talempong, oh, piano, bionika, gitar. Tapi kan gitar lah tu kalua sabagian. Iyo. Oh, para guru SD 26 Korong Koto Tabang. SD 26 ya, Bu, ya? Tu Bu Yusnani, guru, salah satu guru di SD Koto Tabang. Ya, tembak, tembak. Penyiraman. Lokasi pendinginan pada lokasi kebakaran. Nah, lu mandi lah kan? Mandi, mandi, mandi. Mandi, mandi, mandi. Mandi kita tu pergi arah kuih, Pak. Oh, itu Pak, iya. Ah, ko kawan tim tadi ko nan, anu, nan dulu. Agak cik sebedak. Mas sekolah iduik, mas sekolah iduik. Tapanggang. Tahu apa sekolah dia dah? Ah. Kalah. Ah, tu bubuang tu, itu, anu, guru-guru ni lah, kepala sekolah, guru kepala lah. Sekolah lah, lah. Lah tibo. Ko bekasnyo. Guru-guru lah, kepala sekolah, tak lah, tak lah. Total yang sudah kena api sebanyak dua ruangan, satu ruang pustaka dan Lah, masuk lah. Jan, jan sampai. Ko bekas puing-puing. Buku ko, buku apo ko? Eh, paku kah? Melok paku. Habis. Di ma drum ado ciek lai, di balakang. Oh, tu ado drum ado ciek lai tu. Tapi dak sempat. Tu paja tagak, eh. Iyo, paja tagak nak lagi, eh. Dah. Kalau bekas. Setelah penyiraman dan api telah padam. Pustaka, eh, ko? Ko ruang pustaka ko? Iyo. Hah? Oh, ko ruang pustaka? Iyo. Berarti ruang pustaka yang tapanggang, eh? Iyo. Buka jalan mah, urang ah, kata-kata lah, mah. Alhamdulillah, ruangan kepala sekolah tidak kena. Masih bersih, alhamdulillah. Ya, ya, ya. Kama Adi tadi? Pula, siapa? Dan gadang api tu. Gadang waktu mau lah. Ah, yo, cek kabel limo, kabel murah ni. Kan? Ka komputer lah, telepon ni. Keyboard, komputer, drum, telepon ni. Ado dokumen-dokumen lain, cubo caliak, tu ado nama-nama. Tambahannyo, eh. Yo. SIM card ado. Oh. Yo, ko nan apo siang manyalo tadi ko? Oke. Alhamdulillah, lai indak abih, lai indak terbakar keseluruhan, masih bisa cepat ditanggulangi dan apinya tidak merembet ke mana-mana. Alek-alek sekolah. Arsip-arsip. Berhasil diselamatkan. Satu tadi lah tu, mana, Boy? Set, kaliang, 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 kaliang satu. Kaliang satu lah keluar. Apak, lai dapek katolongan, Pak. Iyo. Ciek ruang ajo, Pak. Baco. Jainun tadi. Awak indak nyampuian. Ado duduak, ado telepon, eh. Yo, tadi. Kopi, rokok stang. Ado, ado, ado. Alhamdulillah, Pak. Dia capek ketahuan. Kalau talambek saketek lai mungkin tu.